Reang issue no twi da community issue no twi je clash wngwi tongo, social media twi je controversy wngwi tongo, abono tam koi phano no. Social media o jeta controversy chole tongo, brang nang kya kok no ksainai, je nang Rajmala pori di, Rajmala o nini Rajmala ni prothom rohor 32 pata pori di, 33 pata pori di, 267 pori di, er pore nini 167, er pore o 266. I pata no thang khuksa pori di, sompurno nini itihas sob kisu phainai. Itihas siyamani aprato je kuno ekta rajnitik dolni uskani bai ma tong kha ye je social media gorom khi wngya. Mami ke kisu social media to nijer views lak man bo brang akhe khi. Jeta ei website o ro soyokmo tongo. Jeta nangno phang pura toitho rimaio. To boni onusare se CM sir sao. CM sir nang aphu o A to Z nang abo CM sir ni boktobyo khnadi. Aro CM sir Reang rokno kunu Bangladeshi phaimi hiya. Bangladesh ni phaimi himo kwrwi. Ar Bangladesh ni achaimi. 1971 sono se Bangladesh achaio. Nini Tripura rajyo kisu borokni jeta 71 ni swkang ni lekha naio. 71 ni swkang khe Tripura ni basinda, 71 ni pore hwnkhe Bangladesh ni phaimi. Abo to nang kama khe media rok sio. Khe nini Babu Ranjan Babu aro thangye nini biskango ADC election tongo, ADC election market gorom khe man bo bung aro thang bo bason riha. Taison nani media person kaisa sungo je Tipra Motha to nani sorik dol. Biskang to ADC election tongo. Election o sorik wng de bachanai, sorik wngya de bachanai, bo to kunu siya. Ke jar jar ni nini nuk gusai ma to gusainai. Nini jemon BTC election o chwng nukha, Trimukhi lorai wngha. Kwbran ni ekta to wngkha krimo tongo, je biskango sei rokom wngkhe chwng sorkar o phaiya de wngthano. Se jinis ta pho tongo.